Членов да, Рабуда Кабата Таришерев, Мурзали Киембаев, композитор Дарус. Имени из Груда Фарданат, актриса Азиз Мурадилаев, Надира Мамбетова, Ирина Вайзезе, Лунара Кызылскелезе, Уктумен Таласа. Дарды Бугжатта Отурба, Негиз Груда Тарганда, Чыравырынсы, Бугжатта. Пистинджан Усат Дейн, Кучфер Дюргуден, Акылбек Абдыкалы, Упарба. Эштаптан, бегіне бізді шайлаған өріш электратының сынағынан мен ұшу киноға, жоң салымын ұшу, ұшу тарихи ебіталқы шарма деген тартылаған машинлер режиссер Садық Шериязға әлбетте. Өз-өздің коллегауыз, продюсеріз, бұл қызматты фильмде алып шыққан башты родақтарған біздің талантты ұл қыздарымызға чоң разы жылып білдіріп, дайыма ұшыл енемістің, ұшыл Алымбекдатқа атауыздың дегене тарихымызды түптіп, өтіп кеткен тарихи инсандардың арбақтары разы болсын сөйбе. Қырғыз елі разы, ұрматты, ұлы ұрматты біздің талантты ұл қыздарымыз. Мына Садық Шерияз, мен адегенде шындығын айтып қойын, ұшы Құрманжандатқа киносы тартылып жатқанда, маға бір мынандай ой келді. Бұл абдан чоң кино, бұл чоң тарих. Мұның әрбір сөзі, әрбір қимыл әрекеті абдан чоң іш. Садық Шерияз, адегенде де ұшындай тарихи киноға қол салды, қандай болар екенде. Анкені біздің чоң-чоң режиссерлеріміз уағында ұшыл нәрсеге тиш сала алмай, ойланып тұрышқан, қандай шығар еді. Майор, келсеңіз бұл жаққа. Бірінші майордан шақырып алғанын, келіңіз. Майордан, жоғары кеңесінің бізден спикері. Ей, негізгі, негізгі студия қырғыз фильмінде қалекте отырады бұл жерде, жарымыз шықпай. Шық тұра бұл жаққа. Бұл жаққа сәрбет алды. Скажите, пожалуйста, какое у вас впечатление о фильме? Ой, даже слов нет. Очень хороший фильм. Исторический, патриотический, очень хороший, прекрасный фильм. Вы не жалеете тех, нет, что хорошо? Нет, абсолютно не жалею. Я еще раз хочу посмотреть. Не сегодня, но еще раз буду смотреть обязательно. Спасибо это большое. Это для наших молодежь очень хороший фильм. Спасибо. Скажите, пожалуйста, какое ваше впечатление о фильме? Нормально, мы же это все спокойно смотрим. Вам понравилось? Понравилось очень даже. Спасибо.